Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó number one Meño Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó, sabah al khair bála. Fozor nomazor baade añí hoói dekí na, group or maze ki hóbor soler sai, murubbi ókkol loi hotábatta hoi aiccí, cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Yián to ekkán video clip lot failam ar. 1 minit 5 sekend. Goto hailla yó hoilam hotá iín. Hé, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Malaysia zaibar uddecce accílam. Toi añáráre giya zibá niki dalal asé, dalal aníyore Indonesiar doijjar mazé félai diyé, muro óilde ibá. Toi añáráre iya duror mazé félai diyé, aijja añára 10 din foijjonto háiloi loi no fari. Toi ere háiloi no fari, manúic eile mori zargói. Soón manúic mori zargói, ibá háliya dinor 12ta baze faní, faní, bát, bát, bát buli hoi hoi, faní, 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 faní gori hoi mori giyé diya. Toi buijjó na, añára manúic ere 160 foijjonto así. Toi buth óiye de yián, toi dóri añára ehón onoráre hoibar moto kissú nai, añára háiloi no fari. E gura fuain sain ki háiyum ki loiyum buli hoiyóre, endilla ar iya buth yián loiyóre añára doijjar mazé félai di giyé goi, añárar injil hóraf ói giyé goi. Toi añára ki goijjum, kul hontú faiyum? Hás gorí Bangladecor maze asé de Rohingya refugee ókkolor hálot. Malaysia zargói de. Arkanor maze ókkore jamaate guzori guzori matá de aiyó, añára Allah, Allar nobire hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hókolla buli juddo jihad gorí, nizor motherland Arkanor zominore azad gorí. Fottí din dhak de, dekér bekkúne, duniyai uddá dekér. Ikká ezzon uddá zoiya no. Ikká ezzon uddá zoiya no. Goto hailla ói hotá iín. Aijja abbar hóbor. Buijjó né mor báiyain, hóbor to báiyain ar hoitó mone no hoór báiyain, buijjó né? Koumor hálot beci hóraf. Hás gorí e Rohingya refugee iín fura Rohingya koumore fosai félaibo. Refugee iín saité buliyóre ítara mouka ibá loi Allaye diyé de, Allar niyamot. Wokto ibáre zodi kodor goitté buli, Allar niyamotor zodi kodor goitté buliyóre, Arkanor zominor azadi yián de wontor maze aái zaito. Lekin ítara yián gore yián no. Ze koume nize baze de asé gulamittú azad óibolla no sar, íinore Allaye azadi dibo né bái? Te hoó sai, fura Rohingya koum ekkán hoó sai. Malaysia zargói de, Malaysia kiyólla zar de hoi faro né? Malaysiattú Europe, Americattú ki ki, Australia, Europeottú ki ki zaibo óilla. Buijjó né? Ére zaiyóre foicá ola boni bolla, dhoóñr manúic boni bolla. Buijjó né? Tar baade yó Arkanor zominor maze honikka zoiya no. Iíne, e koum iíne na azadi lotaito. Koum iínore na Allaye gulamittú azad dito, sai hoó sai. Ki hoór fúno ére? 180 zon náki 400 hodún no hoiló. Tuáñra de así dino mori zon goi accíl. Tuáñrattú ére Malaysia yián tuáñrar baf dina dec né? Ére kettú zodde ére? Arkanor zominottú ére Bangladecor zominor maze tuáñra refugee kempor maze kiyólla aiccó de? Malaysia zaibálla aiccó de né? Europe, America zaibálla aiccó de né? Ar hoitám mone no hoó, no hoó né murubbi ókkol, ekkán só hálot, koumor hálot. Buijjó né? Iíndore zeto hoó eto beci aró. E koum iíne na azadi lotaito, bazi ókkol sai hoó sai. Koum iínor uore Allar rahmot aito né? Ekkán insaf gorí hoó sai. Arekkán zinis añí kempor hálot onorare dehái. Etodin no dehái, deháiyum de, nizor koumor hálot deháiyum de. Hás gorí Rohingya refugee ókkolor hálot deháiyum de. Buijjó né? Ziínolla buli añára guzorir. Fura Rohingya koume guzorer, fura duniyai guzorer. Buijjó né? Híinor kiyal, híinor mani andaz, ítarar hórkot, iín hondilla só óiye. Iínor koum, iínor uore Allar rahmot aito. Te hoó sai bái. Añí onorare di félai. Ekkán video clip dine baade onora saiyóre hoiyó. Baran Allah hedayet gorouk. Cúkran, assalamu alaikum.